Aros. Aros. Barod. Ja. Les motos. Ah ouais? C'est bien, alors faut que je vois, ce sera bien. Gerbelaron dileri di Gourses Kembre, a Gourses Kerneveur, a gehulen an utor don ama, oriul da zechel dor Jesu, ad or zevenadur. Do hasvaro kad ad astartad al yam, a vezus on unani evel kelted e breis, Kembre a Kerneveur. Am den hedafor newid I gynnal iaith a diwylliant. Monesigedd Cernyw. Had y fonsia, had y crefheu an colm, ar y agan ceswni a fel celtion ryddonig. Bloaman velid et dik a triugen vet de a bloa, di ubidiges breis, deus jeu an nazieges. Karud a raffen trugarikad ama, Gorsez pers en Espredain, evit ar skoazel roet ar brisoni di vreizat var lech ar brezel. Gorsez pers en Espredain, a zantas mat, penos taldir, druis meur Gorsez breis, a stourmerienal, a wabe laket en toul en un doar et direis. Mon areas et ar empred gant kanad et Kembre, e breujou breis veur, gant kanati brochal, gant ministra reis e brochal. Kasset en dro gant kuzul an estezvod, a gant nachdruis kruis, e pachedek Williams, e helas ur stropat dileridi a Gembre, don da visita an emzaverien en Toulbach. En o rentakon, hag a reas evel ormen, pa gwezen ur poul ranet, vez taldir. E lavaron e oabet tamal et lo de gau, hag e roulenjon d'un distoliadeg e vito, a ma voe at savet Gourses breis. Goud a ouz o mive, oe profet un ambulance da Hospital San Nazaire gant ker kardis. Diolch yn fawr I Rorses ag I bobl Cymru. Salut di aran ive gant doujans a from.
an ugen benag a izili a hourzes, a sturmas evit ar frankis hag an demokratele. Daostagen defe an tu kleiz, an rag ar bok. Delcher a raio ar bok, da zevel e vouez, pelloc'h koul skoude.